Ағбан городтағы чонға Хакасиядағы МФЦ-де посты адынмин ВИЧ чуғынҷахха табырах сыныхтаныбызар оңдай пирілді. Пу чӧрімні республикадағы СПИДтең кӱресчең паза имнег профилактика кіннері ХГУ-ның студенттерінең хада иртіргеннер. Волонтёрлар хынған кізее ӧнетін тест чаҷыннар читіргеннер. Олар кізі сілігейі пастыра ағырығ пар чоғын нинҷе-де минута пазынаң кӧзітчелер. Ирткен чылда пу ағырығға Хакасияда 85 муң кізі сыныхтанған. 18 частығ паза анаң улуғ 300 муң кізі пу кирекке тартылбин халған. Республикада пӱӱн ВИЧ чуғынҷахтығ 1972 кізі саналча. 400 кізі пӱӱл пічікке киріл парған. ВИЧ иң пастап Шыра аймаанда табылған. Пӱӱн прай аймахтарға читкен, че иң кӧп городтарда тоғасча. Андағ танығлар иділген хабарҷыларнаң тоғазығ тузында. Хаҷан ВИЧ-инфекцияда піс табылзабыс, ол кізілерні піс имнеп полчабыс. Ам имнер пар, хайзын чахсы тузаланза, кізі хазых пол парча. Ол пасха кізі ВИЧ-ті чуқтырбинча. Аннаңар кирек прайзына пілерге, андағ имнер пар, андағ анализтер пар. Аннаңар хорыхпин, позыңар имнег тураза айланыңар. Хазна ӱчӱн полған на кізі позы нандырығлығ. Хазна имнег тураларында пу ағырығға тикке сыныхтанар паза имненер оңдай пирче. 2020 чылға пу ағырығдаң ӱреен паза аны наа ла чуқтырып алған кізілер санын хызырыбызар пӧгін турғызылча. Аны толдырар тоғыс апарылча.